port de la mer de glace, il y a aussi Clint Eastwood, pas celui d'Hollywood, un qui descend de l'espace. C'est le zinzin du village qui tourne toujours à gauche, qui tourne toujours au rouge, perdu dans les nuages. Il y a les cantonniers, le grand Boris et Polo. Il y a les cantonniers, le grand Maurice et Polo, qui se terrent au bistrot dès qu'il se met à neiger. Et puis il y a moi, guide de haute montagne, métier de con, gars de misère, de la vie du barman. Bon, ça, c'est après une partie. T'es prête pour la suite, là? J'ai pas tout compris, mais on va essayer. Le port de la mer de glace, c'est une série de livres à la robe de cuivre, aux effluves tenaces. Le premier millésime, t'es pas celui là-dessus? Si, parce que j'en ai plus de l'autre. Ah, donc. Il est épuisé, victime de son succès. Le premier millésime nous entraîne dans les drues, trimballant des grands crus pour braver les abîmes. Voilà, c'est prêt. Et puis on prend la mer, se perd sur celle d'Irlande, à Costo, Groenland, on visait le Cap Vert. On prend de l'altitude. Ah non, ah ouais. Le zinzin se fait la malle, on prend de l'altitude. On plonge dans les Bermudes. Là, tu vas trouver. On tutoie le Saint Graal. Du port de la mer de glace, voici le petit nouveau, où tout part à volo quand le zinzin trépasse. Lancé à sa poursuite, on bascule outre-tombe, emporté dans la trombe d'une effroyable cuite. Le zinzin, nous voilà, pour y croire, faut qu'on se pince avec Brel et Brassens, on chante dans l'au-delà. Chers amis assoiffés, plongez-vous enivrés dans cette nouvelle cuvée du port de la mer de glace. La Camarde qui ne m'a jamais pardonné d'avoir semé des fleurs dans les trous de son nez me poursuit d'un zèle imbécile. Alors, cerné de près par les enterrements, j'ai cru bon de remettre à jour mon testament, de me payer un codicille. Trempe dans l'encre bleue du golfe du Lion, trempe ta plume au mon vieux tabellion, et de ta plus belle écriture, note ce qu'il faudrait qu'il advint de mon corps lorsque mon âme et lui ne seront plus d'accord que sur un seul point, la rupture. Mon caveau de famille, hélas, n'est pas tout neuf. Vulgairement parlant, il est plein comme un œuf. Et d'ici que quelqu'un en sorte, il risque de se faire tard. Je ne peux dire à ces braves gens, poussez-vous donc un peu, place aux jeunes en quelque sorte. Je suis le maître à bord, sauve qui peut le vin et le pastis d'abord. Chacun sa bonbonne et courage. Et qu'en prenant ma butte en guise d'oreiller, une ondine viendra gentiment sommeiller, avec moins que rien de costume. J'en demande pardon par avance à Jésus, si l'ombre de ma croix s'y couche un peu dessus, pour un petit bonheur posthume. Pauvre roi Pharaon, pauvre Napoléon, pauvre grand disparu gisant au Panthéon, pauvre cendre de conséquences. La suite est délectable, malheureusement on ne peut
pas vous la lire et c'est regrettable, mais il faut bien qu'on en vende un peu. Gare à Jérémie. Jérémie, c'est le comptable des éditions. Dans l'eau de la claire fontaine, elle se baignait toute nue. Une saute de vent soudaine jeta ses habits dans les nues. Alors là, il la saute. C'est pas celle que je connais, hein. Mais c'est pas... Et puis ça finit comme ça. Le jeu du plaire à l'ingénue, car à la fontaine souvent, elle s'alla baigner toute nue, en priant Dieu qu'il fit du vent, qu'il fit du vent. Et tout court. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, dise au fond des ports. Il naviguait en père peinard sur la grande mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Ces fluctuates lectures, c'était pas de la littérature, n'en déplaise aux jeteurs de sorts, aux jeteurs de sorts. Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants salauds, mais des amis franco de port, des copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, des petits castors et pollux, des gens de Sodome et Gomorrhe, Sodome et Gomorrhe. C'était pas des amis choisis par Montaigne, la Boétie. Sur le ventre ils se tapaient fort, les copains d'abord. C'était pas des enjeux non plus, l'évangile il l'avait pas lu, mais ils s'aimaient toute voile dehors, toute voile dehors. Jean-Pierre, Paul et compagnie, c'était leur seule litanie, leur credo, leur confiteor, aux copains d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui prenait le quart, c'est elle qui leur montrait le nord, leur montrait le nord. Et quand ils étaient en détresse, leur balançait des SOS, on aurait dit des sémaphores, les copains d'abord. Au rendez-vous des bons copains, il n'y avait pas souvent de lapin. Quand l'un d'entre eux manquait d'abord, c'est qu'il était mort. Oui, mais jamais au grand jamais, son trou dans l'eau ne se refermait. 100 ans après qu'aucun de sort, il manquait encore. Des bateaux, j'en ai pris beaucoup, mais le seul qui ait tenu le coup, qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord, naviguait en père peinard sur la grande mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord.